Sari kaham jotono no haino hai lamsogo norokno ani YouTube channel o. Hingke aswk dini pore tini se norok bai ma malai sio. Tamni himale ani mobile rok hamya wng tongo. Hingke aboni bagwi ang video rok khai manliya. Hingke tabuk hingke ang mobile kaisa paina kha, buini kwcham ta hingke kwtal rok hingke bo rang rok kwrwi hingke aboni bagwi kwcham kaisa paina kha. Wngkha Redmi, hingke abo bai video shoot khai tongo, abo hingke camera rok kisa kaham, hingke storage rok kwbang, hingke aboni bagwi ang amo paina kha. Hingke tabuk hingke to ang dogano thangwi tongo, alu rok painani, hingke nai tongdi norok bo video no paiya sak sal se thang tongkha, malani nai tongkha dogan tei bisi kwrwi kha. Hingke video rok khaina muchungo, hingke haiphano aphuru rok hingke mobile rok kwrwi wngwi ang khai manya ta, mobile kaham kwrwi wngwi, hingke mo hingke eko kisa misa tino rang rok khatiui eko paina hakha ta ang bini kwcham, hingke kwtal paina kha ta bo khai, hingke aboni bagwi bini amono halo. Hingke omo hingke camera rok teisa cha bwla. Hingke aboni bagwino ang abo nakha. Sal thang tongkha. Ang saichung se phaio. Alu rok hingke tei akra nok painai te. Akra nok alu rok. Nai tongdi norok bo. Dogan malainani nai tongkha, tei bisi kwrwi kha. Aro no. Hingke dogan malai sinai direct. Omo hingke chini ayangni dogan. Sal thang tongkha, 5ta 50 bai saka, hingke aboni bagwi camera rok aswk chwna wngla. Hingke chini ayang lama, ayang tongkha. Wngkha o akra rok kwlangna. Omo khai bwswk ba? 30 taka. Omo khai? Abo aswk. Je song pura jana aswk. Kaka mo din hodi he? Nini tini kwrwi. Nini kwrwi thani. Nini kwrwi. Cha bo bui, nini biri bo bui. Kuai bo bui. Hingke tabuk khai manwi rok pai nogo thang tongo. Tam tam tukha rokno ulo phunukgano. Sal thang ka khe phano chwnaliya. Yak pailailiya wi takhum rok tei twi rok. Teisa doti phai mankha mo hingke, watwi rok phai tongo hingke ba. Aboni bagwi family yong rok baba siba. Hor wng tongkha. Chalo. Hingke ang phaiphuru hingke to ordek hai te video khai bwla hingke aboni bagwi. Hingke chalo kha chalo kusu 20 minute rok wngmani chini nok bai o dogan. Hingke him phaina wngkha 20 minute rok wngmani ta. Hingke ordek. Yak rok aisuka. Video bo khaio hingke yasa twi ma tong sio. Tam tam tong hingke, alu secha tongo. Hingke tei akran tongo, baspati akran 200 gram. Hingke toktwi chakra tongo. Hingke tei Parle-G biscuit thainwi tongo. Hwnkhe tei Maggi thaisa. Hwnkhe tei kaisa biscuit tongo. Tei tok bahan tongo, ma pairokmani. Hwnkhe bag bo tujakliya ang, aboni bagwi lika. Hwnkhe tini ni video aswk no wngsinai, tei kaisa kwtal video o malailaino.